БахӀарчи вугилан дагӀба батани, дуцацин бахъиндал сабру гьабулищ? Сапаралъ вахъиндал гьалмагълъиялъул хӀалбарччун хьвадизе таваккал гӀолищ? Барщаразда гьоркьоб рекъел гьабизе, ракълил хабар бицун мун гаргадулищ? Мун вокьулесеги рихарасеги рагӀи дур чан бугеб цойищ, кӀигойищ? Буголъи хӀехьезе, факъру бахчизе, рухӀияб бечелъи дур чорхолъ бугищ? ДагӀба-рагӀиялда гьоркьове ккани, гьенив къинеги чӀун чӀел босе кӀолищ? Бищунго бакӀаб гьир вакӀав мадугьал, гьев вачизе дуца цониги кканищ? Цинги гьевгун цадахъ мун кин вукӀунев? Квешаб гьой гӀадинищ, вац-вас гӀадинищ? БоцӀи бикьулелъул гьоркьове кканищ? Гьениб дур нафсалъул сас кин букӀана, битӀун гӀакълу бугин, мекъсааб бугин, цоцалъ тенколелъул кинаб бергьана? Бицараб рагӀуда мун нахъа чӀолищ? Гьабун хадуб къотӀи тӀубайзабулищ? Заман цӀан босараб налъи бугони, болжал тӀаде щугун гьеб нахъе кьолищ? Гьобол вачӀанани, хӀакъал тӀуралищ? Гьудул вугонани, васлъи цӀунулищ? Гьардухъан вачӀани, мурад гьабулищ, мискин-факъирасе рахӀму-цӀоб бугищ? РахӀманас тӀалъурал фарзал тӀуралищ? ТӀагьаясул суннат ккун бажарулищ? Кинабниги гӀамал-гӀибадаталъе чорхой рухӀ гӀадинаб хӀузур букӀунищ? ХӀузургин жамгӀият, чорхолъ даимал агьлуллагьаздасан мисал босулищ? Усватул хӀасанат ирсалъе тарал аварагасулгун магӀият бугищ? ГӀагарлъиялда гьоркьоб силатур-рахӀим РахӀманасе гӀоло дуца гьабулищ? Гьелъул хиралъиги ажру-кириги Аллагьасда аскӀоб бицун хӀалкӀолищ? Бицине бигьаял гьарун лъугьинчӀел гьал умуразул дуй ургъелго гьечӀищ? Амру-нагьиялъул тарал адабал тавбуян ахӀизе хӀужжалъун гьечӀищ? ХӀажат гьечӀебщинаб пиша-ишалда арабщинаб гӀумру квеш букӀунарищ? ГӀадада рочӀарал сардал къоязул къварилъараб рекӀей рахӀатго бугищ? Къварилъи ккарасе санагӀат ккани, квербакъи гьабизе дуе бокьулищ? Гьабураб лъаларев чи дов ватани, дургоцин къулчӀизе къуват дур гӀолищ? Къуваталъул магӀна чурхдузулъ гуро, чи ватӀа вахъулеб рухӀияб буго. РухӀияб гьечӀого чорхол къуваталъ чанги питнаялде цӀазе бегьула. Гьанже тӀад магӀарул вас мун ватанани, суалазе жаваб гьабизе ккела. Жавабалде дуца уян абилеб, эбха дуе мисал цӀад гьечӀеб накӀкӀул. ЦӀарлъун магӀарулав мун рехсаниги, миллатазул дие батӀалъи гьечӀеб, вукӀа абе дов англичанавги, эвги бутӀадулав дир суалазулъ. Дунгоги суалал рорхизе ккарав кӀудияв чи гуро, бесдалав вуго. Бесдаллъи тӀаса ун рахӀат бихьичӀев вехь вуго кодобе тӀилги кьун тарав. ТӀадбегараб накӀкӀалъ ракӀ къварилъарав, рехъадул ургъелалъ бетӀер хъахӀлъарав, БетӀергьан Аллагьас гьадин вижарав, гьесул загӀипав лагъ диеги дугӀа. ЧӀикӀаса СагӀид-афанди, къуддиса сирругьу.